Yuav tau luag hluas nkauj los ua yus niam tsev, lub neej twb laus tag los thiaj li rov sib nrauj. Noj qab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Kuv zoo siab hnub no kuv tau txais ib zaj neej neeg uas yog tham tuaj ntawm ib tug nus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas muab tuaj thiab. Es kuv yaum coj caw tag nrho cov niam cov txiv cov phooj ywg nej ho los nrog kuv peb mus koom. Tus nus ntawm no nws lub neej thaum pib mus kom txog rau thaum xaus thiab seb ho yuav mus zoo li cas tiag. Tus nus ntawm no nws tau hais tias, chim chim lub siab tas zog tas zog, vim yus mus yuav tau luag qub hluas nkauj luag qub hlub los ua yus li, es yus tau lub cev puag pw tab sis lub siab ces yus twb tsis tau. Es ua neej laus tag li no los nws yeej tseem nco ntsoov, nws thawj thawj tug qub hluas nraug tus deev nws thawj zaug. Es twb los muaj tub muaj ki tag los nws thiaj li tseem rov qab deev nws tus qub hluas nraug dua. Chim chim lub siab niaj hnub no ces wb lub neej tawg tag, kuv ces rov los ua ib tug yawg nraug lawm na mog. Es nim kho kho lub siab tsis txawj tag es hnub no thiaj li tau muab lub niag neej ntawm no coj los mus tham tawm tso rau saum huab saum cua thiab seb lub niag siab puas nqig. Es vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav zam lub txim pub rau kuv qhov uas yog kuv tau muab kuv lub neej no coj los tham thiab nawb mog. Lub niag sij hawm dhau ntau ntau lub xyoo yav tag dhau los, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd yug tau peb muaj yog peb leej me nyuam xwb. Yug tau ob tug muam ho kuv ces yog ib leeg tub. Es nyob li ntawm kuv no ces kuv ho yog tus me nyuam thib ob, kuv kuj muaj ib tug muam yog tus muam hlob kuv thiab. Es kuv niam kuv txiv peb ua lub neej nyob ces peb yeej tsis muaj muaj na, peb yeej nyob zoo xws teb xws chaw khwv hnub noj hnub xwb. Tab sis tsis muaj txoj hmoo, lub sij hawm uas yog kuv tus muam hlob twb txawj txawj tham hluas nraug, ces thaum no kuv txiv cia li tau tso peb tseg. Kuv txiv mob mob coj kuv txiv mus kho, kuv txiv tsis zoo ces kuv txiv txawm tuag rau lub sij hawm ntawd lawm. Es thaum kuv txiv tuag tag nrho, ces tshuav kuv niam thiab tshuav kuv ob tug muam nrog rau kuv xwb. Kuv niam hais tias li cas los ntshe kuv niam yuav ua ib siab nrog cov kwv cov tij nyob. Twb muaj kuv yog kuv niam ib leeg tub ces kuv niam yuav nyob dai peb. Es li cas los kuv niam yuav tsis coj peb rov qab mus caum dab laug niam tais dab laug lawm lawm. Vim hais tias kuv niam niam thiab txiv ces twb tuag lawm na, peb niam tais thiab yawm txiv ces twb tuag lawm ntxov lawm thiab. Es tsuas yog tshuav kuv niam ib tug nus lawm xwb, tab sis kuv niam tus nus los yog peb tus dab laug ntawd los yog ib tug neeg quav quav yeeb tas zog li thiab. Nyob rau lawv lub niag zos ces cov tib neeg haus yeeb ces muaj coob coob ces dab laug ces quav quav yeeb. Es lawv lub niag neej ces txom txom nyem na, dab laug thiab niam dab laug nkawd mas nkawd yeej yug muaj me nyuam coob coob tas zog li. Es thaum kuv txiv tseem nyob no mas tej xyoo mas lawv twb tsis muaj mov noj thawm xyoo ces lawv tseem tuaj ris mov ev mov tom kuv niam thiab kuv txiv peb xwb. Es kuv txiv tuag tag nrho, peb yeej txom txom nyem tab sis kuv niam hais tias dab laug los dab laug yog ib tug neeg tsis txim txiaj. Es peb twb loj loj tag lawm ces kuv niam yuav ua ib siab nyob nrog peb nrog cov kwv cov tij lawm xwb. Es kuv txiv tuag tag nrho, ces zoo nkaus kuv niam peb lub neej ces pib txom nyem zuj zus tuaj. Thaum peb tsis muaj txiv lawm ces zoo nkaus tej kwv tej tij lawv saib peb tsis muaj nuj nqis. Yav tag los txawm peb lub neej txom nyem los kuv txiv yog ib tug tib neeg uas txawj txawj ua mej koob hais tsis txiv xaiv tej. Ces tej kwv tej tij lawv hwm hwm kuv niam kuv txiv peb na, lawv muaj ib qho dab tsi los lawv yeej raws kuv txiv tas li xwb. Tab sis txij ntua thaum kuv txiv tuag tag nrho, ces lawv hais lus dab tsi los lawv yeej hais tsis saib peb, lawv yeej tsis ntshai kuv niam peb tu siab kiag. Muaj peb tus niam hlob, tus niam hlob ntawd mas yog kuv txiv tus tij laug. Tus niam hlob thiab tus txiv hlob nkawd no mas nkawd yug tau me nyuam coob coob tas zog. Tab sis nkawd ho txawj txawj khwv noj khwv haus thiab, ces zoo nkaus nkawd lub neej ces ho muaj nyiaj me ntsis kuv niam thiab kuv txiv lawv lub. Es thaum kuv txiv tuag tag nrho lawm ces tus niam hlob thiab tus txiv hlob ntawd ntxub ntxub kuv niam peb na. Lawv muaj ib pluag no lawv twb tsis hu kuv niam, vim lawv hais tias hu ntau tsam kuv niam ces kuv niam yog neeg tsis muaj txiv, kuv niam mus mus ces kuv niam los mus tham lawv tej txiv thiab. Es lawv yeej tsis hu kuv niam kiag li, lawv muaj ib pluag no lawv yeej tsis hu. Tab sis yog thaum twg lawv ua liaj ua teb tsis tag lawm ntag no mas thaum ntawd mas lawv tso xov nrees kom kuv niam peb cia li mus pab. Lawv yeej hais ntsees hais tias kom kuv niam peb cia li mus pab lawv ua ib hnub teb los yog mus nrog lawv kheev qhov hauj lwm no kom tiav xwb. Yog tias tsis mus ntag no ces lawv cem, lawv hais tias cas tub nkeeg ua luaj li. Twb nyob dai lawv xwb es lawv txib es txib tsis tau, lawm hnub muaj mob muaj nkeeg muaj qhov twg nyuaj mas kom tsis txhob mus hais txog lawv kiag. Es koj mus pab pab lawv los koj pab lawv lub sij hawm lawv txib koj ua hauj lwm rau lawv xwb. Yog lub sij hawm uas yog lawv muaj noj muaj haus lawm ntag ces lawv twb tsis hu. Lawv twb noj tag mas lawv mam li hais rau kuv niam peb hais tias lawv tsis nco qab txog lawm. Hauj lwm nim ntau ntau, ntxhov qaum hnyo xwb es lawv cia li tsis nco qab txog kuv niam peb es tsis nco qab hais peb es lawv twb noj tag lawm. Lawv ua li ntawm no xwb ces kuv niam yeej tu tu siab, thaum no peb los yeej loj loj tuaj lawm thiab ces peb yeej tu tu siab rau niam hlob thiab txiv hlob nkawd no. Ces zoo qhov lub sij hawm uas yog kuv tus muam hlob ntawd nws loj tiav kiag hluas nkauj ces nws txawm tham tau nws tus txiv nyob rau Mes Kas teb. Nws tham tau nws tus txiv nyob rau sab ub, nkawd sib tham los mus tau muaj yog plaub tsib lub hlis. Ces nws txawm los saib kuv tus muam, kuv tus muam ntawd mas kuj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj thiab. Nws los pom ces nws nyiam nyiam tas zog ces nws los them tau muaj tsib rau phav rau kuv niam. Nws thiaj li los yuav kuv tus muam ntawd tau muaj ib lub xyoos kiag xwb ces nws muab tos tau kiag mus rau Mes Kas teb lawm. Ces thaum no ces zoo nkaus kuv niam peb lub neej ces mam li pib zoo zuj zus tuaj na. Thaum uas yog kuv tus muam mus kiag rau Mes Kas teb lawm ntag ces tej niam hlob txiv hlob, tej niam ntxawm txiv ntxawm nyob koom zej koom zos, lawv mam li tig rov qab saib kuv niam peb muaj nuj nqis zuj zus, lawv muaj noj muaj haus lawv mam li hu peb. Es lawv yuav mus txoj kev twg los lawv mam li tuaj yaum kuv niam hais tias kuv niam puas nrog lawv mus. Ho nyob li yav tag los kuv tus muam tsis tau mus yuav txiv nyob rau Mes Kas teb mas lawv yeej saib peb tsis muaj nuj nqis no. Lawv hais lus los lawv yeej hais lus phem phem tas zog rau kuv niam peb xwb. Ces thaum no zoo nkaus li peb lub neej ces thiaj rov qab pib zoo zuj zus, kuv tus muam mus yuav txiv kiag. Kuv niam thiaj li muab tau ib qho nyiaj coj los mus yuav tau ib lub mos taus rau kuv caij. Ces thaum no kuv dhau los tiav ib tug hluas nraug lawm no. Tab sis kuv yeej paub ntsoov hais tias kuv niam ua lub neej txom txom nyem. Ces kav liam kuv yuav tsis txhob maj tham hluas nkauj, kuv yuav ua hluas nraug nyob kom ntev ntev khwv kom tau nyiaj txaus rau kuv yuav poj niam. Es kuv mam li yuav poj niam xwb, kuv xav li ntawm no na. Ces kuv yeej tsis tham hluas nkauj kiag, kuv rau siab ntso mus ua zog mus khwv nyiaj. Kuv tus muam nkauj ntxawm dua ntais ces nrog kuv niam nyob, nyob li ntawd kuv tus muam nkauj ntxawm no no mas nws yog ib tug neeg nws tsis tshua zoo nkauj li kuv tus muam hlob lawm. Es kuv tus muam hlob no twb mus yuav txiv rau Mes Kas teb ces nws twb nrhiav nrhiav Hmoob ob peb tug Hmoob rau kuv tus muam yau. Los kuv tus muam yau ntawd ces yog ib tug neeg qis qis taub thiab tsis tag li ntawd los yog ib tug neeg tsis tshua zoo nkauj. Ces zoo nkaus li txawm tsis tshua muaj Hmoob Mes Kas nyiam thiab ces nws thiaj pheej nrog kuv niam nyob, nws thiaj pheej tham hluas nraug Hmoob Nplog ua dog ua dig. Ces kuv twb mus ua zog, kuv tus muam twb mus rau Mes Kas teb twb tau yog muaj plaub lub xyoos tom qab. Kuv tus muam no los kuj mus yuav tau tus yawm yij, nws kuj muaj muaj nyiaj thiab ces nkawd kuj muaj muaj nyiaj. Nkawd kuj xa nyiaj tas li los rau kuv niam. Thaum no kuv niam ua liaj ua teb tsis tag los nkawd xa nyiaj los rau kuv niam ntiav zog pab kuv niam ua teb ces zoo nkaus kuv niam dim kiag txoj kev khwv lawm na. Ces kuv txawm ua ua zog los tau muaj peb plaub lub xyoos ntawd ces kuv tus yawm yij thiab kuv tus muam nyob rau Mes Kas teb nkawd hais tias kuv twb laus lawm ces kom kuv nrhiav poj niam yuav, kom kuv kav tsij yuav nyab los nrog kuv niam nyob, es kom kuv tsis txhob mus ua zog lawm, cia kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd mam li xa ib qho nyiaj los rau kuv. Es xa los rau kuv coj mus yuav ib qho av, kuv xav hais tias nyob ntawm kuv tus kheej seb kuv yuav ua dab tsi. Es cia nkawd xa nyiaj los rau kuv mus ua ib yam dab tsi rau kuv es kom kuv tsis txhob tau mus ua zog lawm. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd hais tias, kuv txiv kuj muaj ib qho av nyob rau puag pem teb, qhov av ntawd los nws kuj nyob ze rau pas ntses thiab. Thov txim, nws kuj nyob ze ze raws kwj deg kuj muaj dej loj loj thiab. Es yog hais tias kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd yuav xa nyiaj los rau kuv ua ib yam dab tsi no ces yog nkawd kam no ces nkawd xa ib qho nyiaj los rau kuv nrau ob peb lub pas ntses. Kuv nrau ob peb lub pas ntses es cia kuv yuav ntses kuv coj mus yug ntses xwb. Kuv txawm hais li no rau tus muam thiab tus yawm yij. Ces nkawd hais tias ua li los ua li, yog li ces nkawd mam li xa nyiaj lawm rau kuv. Tsuas yog muaj kuv ib leeg xwb ces li cas los nkawd yeej yuav peem kom tau rau kuv xwb, kom kuv tsis txhob mus ua zog lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus muam nkawd thiaj li xa nyiaj, ces kuv thiaj pheej niaj hnub mus nrau tej niag pas ntses tej. Kuv niaj hnub mus ua, kuv twb ua ntshe twb los mus tau ntshe muaj yog ob lub xyoos ntau tom qab mam li ua tiav tej pas ntses ntawm no tag. Ces kuv kuj khawb tau muaj plaub tsib lub pas ntses loj nteev thiab ntag, ces thaum no mam li yuav ntses coj mus tso rau na. Kuv tus muam mus yuav tau tus yawm yij no los kuj yog ib tug yawm yij zoo zoo siab zoo zoo thiab, ces nkawd los nkawd kuj muaj nyiaj thiab. Ces nkawd kuj xa xa nyiaj los rau kuv, ces kuv yeej ntiav ua tsuag tsuag ua tsuag tsuag, ntiav luag tej khawb tsuag tsuag xwb thiab. Ua tag nrho ces kuv thiaj mus yuav ntses coj los cia rau cov pas ntses ntawd, ces kuj zoo li lub siab xav thiab na. Tej ntses los kuj loj hlob zoo zoo tas zog li thiab. Ces thaum no kuv txawm yug ntses nyob pub ntses twb los mus tau muaj yog ob lub xyoos tom qab, ces thiaj mam li tau tau nyiaj, ces kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd ho xa me ntsis los sib ntxiv sib ntxiv thiab, ces thiaj muab coj mus yuav tau ib lub tsheb loj rau kuv caij. Ces thaum no kuv yog ib tug hluas nraug xwb los kuv twb muaj lub tsheb loj coj los caij lawm na. Tab sis kuv ces twb dhau los ua ib tug hluas nraug uas ntau ntau lub xyoos lawm, twb ua hluas nraug los laus lawm na. Nyob li ntawd kuv tus muam nkauj ntxawm los nws yog ib tug neeg tsis tshua zoo nkauj, ces tsis tshua muaj Hmoob yuav thiab. Ces nws thiaj pheej nrog pheej nrog kuv niam nyob xwb, nws pheej tsis mus yuav txiv li thiab na. Ces thaum no kuv thiaj xav hais tias los laus lawm ces ua ib siab mus tham hluas nkauj es yuav poj niam. Kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd los nkawd hais tias li cas los kom kav tsij yuav poj niam. Yuav poj niam los laus lawm ces yuav poj niam los thiaj paub ua yus ib yig neej no, ces kuv thiaj los mus tham hluas nkauj. Kuv thiaj nce mus tham hluas nkauj txog rau pem lawv ib lub zos, lub zos no mas yeej yog ib lub zos toj toj siab xwb tab sis kuj muaj kev loj mus txog. Tab sis nws tseem yog kev av xwb, nws ho tsis tau muaj kev pua pob zeb los yog kev pua yas mus txog na. Ces nyob rau hnub ntawd kuv txawm mus pov pob nyob rau lawv lub zos lub sij hawm noj tsiab 30. Kuv caij tsheb loj mus res nkaus ze ze kiag rau ntawm lawv lub tshav pob ntag, ces kuv txawm mus pov pob. Es yus yog ib tug txiv neej yus caij lub tsheb loj mus txog lawm ces cov hluas nkauj zoo nkaus li yus muaj muaj nqis rau lawv thiab. Kuv txawm mus saib tsuag tsuag cov ntxhais nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd. Ces kuv txawm mus pom ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawd mas zoo nkauj tas zog tab sis nws kuj pov pob rau muaj ob peb leej Hmoob coob coob thiab. Ces kuv txawm mus sawv kiag ntawm ib sab, ces kuv txawm mus nrog nws tham, kuv txawm mus nrog nws pov pob. Ces nws cia li nrog kuv pov pob, ces nws cia li noog kuv lub npe, kuv cia li qhia rau nws thiab kuv noog nws npe nws xeem tag. Ces zoo nkaus li nws cia li muaj siab rau kuv thiab los nws pom hais tias kuv caij lub tsheb loj ntawd thiab no ces nws cia li nyiam nyiam kuv tas zog li thiab. Ces kuv txawm mus nrog lawv pov pov pob, ces nws yeej muaj nws ib tug hluas nraug. Tab sis nyob rau hnub ntawd no ces nws tus hluas nraug ho tsis tuaj nrog nws pov pob lawm, nws tus hluas nraug ntawd no ces lawv kuj nyob koom zej koom zos ua ke xwb. Ces kuv txawm mus nrog nws pov pob ib hnub, nws coj kuv mus noj su rau tim lawv lub tsev tag. Wb rov qab tuaj pov pob ib me pliag kuv yuav los tsev, ces kuv txawm hais rau nws hais tias nws puas tau muaj hluas nraug thiab nws xav li cas rau kuv. Kuv nyuam qhuav tuaj pom nws ib hnub no xwb tab sis kuv yeej txaus siab rau nws lawm. Es ua li yog hais tias kuv yuav nws no nws ho puas kam? Nws hais rau kuv hais tias ntshe kuv hais dag xwb, yog kuv hais tiag ces nws yeej kam kawg. Ntshai tsam kuv xyeej ib tug niag tib neeg txom txom nyem nyob toj toj siab li nws xwb, yog kuv tsis xyeej ces nws yeej txaus siab no na. Ces thaum no kuv txawm muaj siab rau nws los nyob rau hmo ntawd kuv txawm los tsev. Kuv los txog tsev ces kuv txawm los tham rau kuv niam tias kuv mus pom tus ntxhais no nyob rau lub zos no zoo nkauj tas zog. Es yog ua li kuv yuav ne kuv niam puas kam? Ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd tab tom npaj ua ntaub ntawv yuav tos kuv niam tuaj mus saib nkawd rau Meskas teb. Es kuv niam mas kuv niam yog ib tug tib neeg nquag nquag ua liaj ua teb ua noj ua haus thiab no. Ces nkawd hais tias nkawd yuav tos kuv niam mus saib nkawd no ces kuv niam yeej npaj zoj zeeg thiab ntag. Kuv niam hais tias yog npaj es mus tau no ces kuv niam mus txog rau tid no ces kuv niam yuav mus ua zog rau tid ib ob lub xyoos kuv niam mam li rov qab los. Ces lub sij hawm no kuv niam yeej npaj kuv niam tej ntaub ntawv lawm thiab, ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, yuav yuav los kav tsij yuav mog, tsam ib ntsis hli puav xwb yog kuv tau mus lawm ces tsis muaj leej twg hau mov hau zaub rau koj noj es kav tsij mus yuav poj niam los nrog koj nyob. Kuv niam txawm hais li ntawm no thiab ces tag kis kaj ntug kiag xwb ces kuv tig loo rov qab mus nrog nws pov pob, kuv yeej cuab tib ntxo mus thiab no. Kuv mus nrog nws pov pob los nws yeej tuaj ntxov ntxov thiab ntag, ces nws txawm tuaj nrog kuv wb pov pob twb lig lig ces nws tus hluas nraug mam li tuaj. Nws tus hluas nraug tuaj txog ntua, ces nws tus hluas nraug cia li tuaj tuav nkaus nws tes muab cab kiag rau tom qhov neeg peb pov pob nyob rau sab tom qhov neeg coob coob tuaj zaum ntsia. Ces xyov nkawd mus sib tham nkawd dab tsi los sib tham tib me pliag nws mam rov qab los, kuv hais rau nws tias, puas yog koj tus hluas nraug, puas yog koj nrog kuv pov pob es nws chim? Ces nws txawm hais rau kuv tias tsis yog, tus ntawd nyob hauv peb lub zos no xwb, nyob hauv peb lub zos no xwb, tsis yog kuv tus hluas nraug. Tab sis peb niag yeej ib txwm nyob ua ke, peb niaj hnub sib pauv zog ua liaj ua teb es no peb yeej coj li ntawm no, peb yeej sib tham tso dag tso luag li ntawm no. Es txawm hais tias lawv yuav tuav nkaus yus tes, yus yuav tuav nkaus lawv tes los peb yeej tsis xav dab tsi thiab, vim peb nyob koom zej koom zos ces peb niaj hnub ua liaj ua teb ua ke, es tsis muaj dab tsi, tsis yog kuv tus hluas nraug. Kuv txawm hais rau nws hais tias tsis yog koj tus hluas nraug ces ho muab koj cab lawm. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, twb yog nws muaj me ntsis hauj lwm muaj me ntsis lus nws xav nrog kuv tham es nws thiaj muab kuv cab rau tod xwb, tsis muaj dab tsi. Ces nws txawm cia li rov qab los nrog kuv pov pob hnub thib ob ntawd thiab. Wb pov pov pob tav su, ces wb txawm rov qab los mus noj su rau tim nws lub tsev. Los mus noj su rau tid tag ces kuv tham kuv tus hluas nkauj no mas kuv tham tau ob hnub nkaus xwb na. Wb los mus noj su rau tid noj mov tag ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias wb txhob mus pov pob lawm yom. Yog koj nyiam kuv no ces wb nyob sib tham xwb los nws kuj zoo siab hlo. Ces wb txawm tham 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 twb lig lig, thaum no cov neeg pov pob nyob rau tim tshav pob ces lawv twb los tsev tag. Ces kuv txawm hais rau nws no, rau qhov nws los nws yeej yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj thiab. Yog hais tias koj nyiam kuv tiag tiag no ces koj mus yuav kuv yom. Ces nws hais rau kuv hais tias yog kuv yuav nws tiag tiag los nws yeej kam nrog kuv mus thiab no na. Ces kuv nyuam qhuav tham kuv tus hluas nkauj no los tau ob hnub nkaus nyob rau hnub thib ob ntawd ces kuv coj los nws cia li nrog kuv thiab. Cov neeg los mus tsev tag ces kuv tuav nws tes ces wb cia li los mus caij kuv lub tsheb ces wb cia li los mus rau pog nram peb lub zos. Los mus txog rau nrad ces kuv niam cia li mus hais cov txiv hlob lawv tuaj lwm qaib rau kuv tus poj niam wb lawm xwb. Es thaum nws tau nkaus kuv ces nws yeej zoo zoo siab tas zog li no. Nws zoo zoo siab los nrog kuv niam nyob los nws yeej hais lus luag ntxhi rau kuv niam ces kuv yeej zoo siab hais tias kuv tau ib tug poj niam zoo tshaj. Nyob li ntawd kuv no mas lub sij hawm no no mas kuv ib tug neeg uas yog kuv twb ua hluas nraug ntev ntev lawm. Ua li lawv hais kuv yog ib tug laus nraug lawm xwb tsis yog hluas nraug lawm no. Es kuv los kuv ho yog cov niag tib neeg uas peg peg txig li luag tej laus hais tuaj tuaj plaub tuaj hwj txwv thiab. Ces yog koj tsis chais ntag ces koj yeej laus laus lawm koj nco ntsoov muab kuam xwb. Es kuv mas kuv yeej tsis yog cov neeg dawb dawb no vim tias kuv yeej khwv khwv thiab. Kuv muaj tej niag pas ntses ntau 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 ces kuv yeej mus zov tas li, kuv yeej mus khwv tas li, ces kuv yeej tsis tshua dawb. Thaum kuv nyuam qhuav tau kiag nws ces zoo nkaus nws kuj hlub hlub kuv, nws ua zoo zoo rau kuv lub sij hawm peb rov qab mus noj tshoob. Thaum peb rov qab mus noj tshoob coj kuv tus muam ntxawm mus ua luag, peb mus txog rau pem niam tais thiab yawm txiv. Ces ntshe kuv tus poj niam no nws tus hluas nraug tuaj ces nkawd sib sib nco, nkawd twb sib teem, nkawd twb sib coj khiav ntshe lawm ob xuab moos yeej nrhiav tsis pom kiag. Es nrhiav nrhiav mam li rov qab nrhiav tau ces nws hais tias nws yog nws mus cuav zos lawm xwb. Los kuv yeej tsis paub dab tsi, kuv nim xav hais tias ntshe kuv tus poj niam no ces yeej tsis tau muaj hluas nraug tiag. Txawm muaj los tej hluas nraug tsuas yog lam tham ua si xwb. Ces kuv txawm coj kuv tus muam nkauj ntxawm no mus ua kuv wb rooj tshoob mus ua wb tus niam tais ntsuab thiab. Ces thaum mus txog rau pem ces nws tus qub hluas nraug ntawd paub hais tias nws tsis tau kuv tus poj niam lawm. Vim nws tus qub hluas nraug ntawd mas yog ib tug neeg zoo zoo nraug na, tab sis mas nws ho txom txom nyem tas zog. Ces ntshe kuv tus poj niam no thiaj li txiav txim siab los yuav kuv vim nws paub hais tias tej zaum kuv yuav muaj nyiaj rau nws tus hluas nraug. Nws thiaj li muab nws tus hluas nraug tso tseg ces nws thiaj khiav los yuav kuv. Es peb mus no ces nws tsis tau kuv tus poj niam ces nws chim chim siab ces nws ua txuj tuaj nrog kuv tus muam tham no. Nws pom kuv tus muam nyob rau pem ces nws hais zoo zoo rau kuv tus muam ua tus neeg nyiam nyiam kuv tus muam tas zog li. Es peb mus ua tshoob tag nrho, peb rov qab los txog tsev. Los tau ntshe muaj ib as thiv tom qab xwb ntag ces kuv tus poj niam tus qub hluas nraug ntawd lawv qab tuaj kiag rau nram peb lub zos. Es tuaj txog ces tuaj nrog kiag kuv tus muam nkauj ntxawm tham, kuv tus muam nkauj ntxawm ntawd mas yog ib niag neeg tsis tshua zoo nkauj na. Yog ib tug neeg phem phem xwb los ua li cas nws cia li tuaj tib tug loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab ntag. Tuaj nrog kuv tus muam tham tham tag ces nws txawm rov qab lawm ces kuv niam txawm hais rau kuv tus muam nkauj ntxawm hais tias, Ob, koj niag twb tsis phim koj niag hluas nraug ntawd kiag. Es koj tus hluas nraug ntawd puas yuav nyiam koj mas, yog yuav tau nws puas yuav hlub koj? Kuv tus muam nkauj ntxawm luag luag xwb, nws hais tias nws tsis paub, tab sis mas nws tus hluas nraug hais rau nws tias nws tus hluas nraug nyiam nws thiab. Tab sis qhov tseeb tiag nws lam tuaj nrog kuv tus muam nkauj ntxawm ntawd tham kom nws tau pom kuv tus poj niam xwb. Es kuv ces kuv yog tus neeg khwv khwv, kuv ua pas ntses ntau ntau ces kuv mus nquag mus rau pem teb. Muaj tej thaum kuv tsis nyob tsev, tshuav kuv poj niam thiab kuv tus muam nkauj ntxawm nkawd nyob tsev ua paj ntaub xwb. Los nws tus hluas nraug ntawd ces tuaj nrog kuv poj niam thiab kuv tus muam nkauj ntxawm nkawd nyob mas lawv tham ib hnub ib hnub los kuv tus muam tsis paub, kuv yeej tsis paub li na. Ces kuv yuav tau kuv tus poj niam no los tau muaj yog plaub tsib lub hlis xwb ces kuv niam txawm mus rau Mes Kas teb lawm. Kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd nyob Mes Kas teb, nkawd txawm tos kuv tau kuv niam no ces kuv niam txawm tuaj mus rau tid lawm na. Thaum kuv niam tuaj mus lawm ntag ces tshuav kuv poj niam wb thiab kuv tus muam no xwb. Muaj tej hmo kuv mus pw rau pem teb zov pas ntses, kuv poj niam kuj nrog kuv mus. Tab sis muaj tej hmo kuv poj niam kuj tsis kam nrog kuv mus. Kuv poj niam hais rau kuv hais tias nws tsis xav mus, nws maj maj ua nws tej paj ntaub li, es kom kuv mus kuv ib leeg xwb no ces kuv yeej mus pw ib leeg pem teb ntau zov pas ntses ntau xwb no. Ces tseg kuv poj niam no nrog kuv tus muam nkauj ntxawm nyob ces nws tus hluas nraug ces ua hnub ua hmo tuaj nrog nkawd nyob li ntag. Es lub niag sij hawm ntawd kuv tsis nyob, kuv poj niam wb twb tsis tau muaj ib tug me nyuam kiag. Los nws tus qub hluas nraug tuaj ces nkawd yeej nyiag sib tsuav puag thaum lub sij hawm ntawd los kuv yeej tsis paub, kuv tus muam los yeej tsis paub li thiab no. Ces wb sib yuav kiag los tau ib lub xyoos ces kuv poj niam no thiaj muaj ib tug me nyuam. Kuv poj niam thiaj li muaj ib tug me nyuam los twb tsis paub zoo hais tias xyov yog kuv tus los xyov yog nws tus hluas nraug tus li no. Nws muaj lawm ces nws cia li hais tias yog kuv tus xwb ces kuv zoo zoo siab tas zog. Thaum no ces kuv haj yam hlub kuv tus poj niam no no, vim nws li nws yog ib tug neeg zoo zoo nkauj ces kuv yeej hlub hlub nws thiab. Kuv yeej cia nws nyob rawv hauv tsev xwb thiab ntag, kuv yeej tsis coj nws nrog kuv mus rau pem teb puag pem kuv tej pas ntses. Vim yav tag los kuv pheej hnov tej laus tham tham hais tias cov poj niam uas yog muaj me nyuam mas tsis tshua zoo mus ntawm tej pas dej pas ntses loj loj. Cov tsis raug ces kuj tsis ua cas, cov raug lawm ces kuj kho nyuaj nyuaj tas zog. Ces kuv poj niam no muaj kuv tus me nyuam no ces kuv hlub hlub kuv yeej tsis pub nws mus pem teb kiag lawm, kuv yeej cia nws nrog kuv poj niam nyob thov txim. Kuv yeej cia nws nrog kuv tus muam nyob tsev tas li xwb. Ces kuv rau rau siab khwv tas zog ces zoo nkaus lub neej los kuj zoo li lub siab xav thiab. Khwv los kuj khwv tau, txawm mus yug ntses tej los ntses kuj loj zoo zoo kuj vam vam coob coob tas zog. Ces ob peb lub pas ntses no ces kuv yeej tso muag, yeej tso rau lawv tuaj yuav coj mus muag tas mus li xwb no ces yeej tau tau nyiaj tas zog. Kuv niam ho mus khwv khwv tim Meskas teb twb tau muaj ib lub xyoos ntau rau ob lub xyoos thiab. Kuv niam kuj xa xa nyiaj los, kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd los kuj xa xa nyiaj los thiab. Ces thiaj li muab coj los mus ua tau ib lub tsev koj loj loj rau peb nyob, ces thaum no peb thiaj ua tau ib lub tsev zoo zoo nyob na. Ces kuv tus poj niam wb muaj ib tug me nyuam, wb tus me nyuam ntawd yug tau los txog los nws kuj yog ib tug me nyuam tub thiab. Los kuv yeej cia kuv tus poj niam no nyob rawv hauv tsev zov wb tus me nyuam xwb. Ces kuv tus muam no tham tham nws tus hluas nraug ntawd los yog kuv tus poj niam tus qub hluas nraug ntawd. Nkawd sib tham los tau ntau lub xyoo tab sis nws tsis kam yuav kuv tus muam kiag. Vim nws lam tuaj nrog kuv tus muam nyob es kom tau nrog kuv tus poj niam ntawd tham xwb. Ces thaum no kuv txawm hais rau kuv tus muam hais tias koj tus hluas nraug ntawd tej zaum tsis xav yuav koj. Tej zaum nws lam xav nrog koj tham ntxias koj ua si xwb. Muaj hluas nraug tshiab kav tsij tham nawb mog. Koj tsij tham tsij mus pab mus pib yus lub neej. Ces thaum no kuv tus muam chim chim rau kuv tus muam thiaj hais rau nws hais tias yog nws tsis kam yuav ua kuv tus muam ces kom nws txhob tuaj tuaj lawm. Ces nws paub hais tias yog nws tsis yuav kuv tus muam ntag ces ntshe nws yuav tsis tau pom kuv tus poj niam, nkawd yuav tsis tau sib ntsib no na. Ces nws thiaj li ua txuj yuav kuv tus muam ntawm no. Nws thiaj li tuaj yuav kiag kuv tus muam no, mas tej niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus los yeej tias ua cas kuv tus muam yog ib tug neeg phem nkauj tag npaum, es cas yuav mus tau ib tug txiv loj siab zoo nraug tag npaum li ntawd li. Tus twg los tus yeej qhuas li ntawd na. Tau nkaus xwb ntag ces kuv tus muam yeej zoo zoo siab. Thaum kuv tus muam no mus yuav txiv kiag ces kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias wb yuav phib cuam nyiaj li cas. Yog kuv poj niam tus qub hluas nraug thiab ntag ces kuv poj niam hais phib cuam li cas los tau. Niam twb tag rau tus muam nkauj ntxawm ntawd lawm ces kav tsij phib cuam nyiaj los phij, ho phib cuam nyuj twm los kav tsij phij li. Kuv poj niam txawm ua li no na. Ces kuv zoo siab thiab kuv xav hais tias kuv tau ib tug niam tsev lub siab loj siab dav, muaj lub siab zoo, hlub kuv tej nkauj muam sawv daws, kuv txawm xav li ntawm no thiab. Ces nws mus yuav tau nws tus txiv ntawd los kuj yog ib tsev neeg txom txom nyem xwb thiab, ces kuv yeej pab pab tas zog li no. Thaum nws yuav kiag kuv twb phib cuam muaj 20 30 lab nyiaj. Ho kuv niam los twb xa me ntsis rau kuv tus yawm yij thiab kuv tus muam nyob rau Mes Kas teb los lawv twb xa ib leeg ib phav tej coj los rau kuv tus niam hluas nkauj ntxawm no thiab. Ces nws mus ua neej ces nws yeej tau nyiaj ntau ntau mus ua neej na. Nkawd txawm los mus nyob rau pem toj siab tau ib lub xyoos nkaus ntawd ces kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij no nkawd yeej tuaj saib saib kuv tus poj niam wb. Nkawd nquag nquag tuaj nrog wb nyob tas zog. Tab sis kuv ces kuv yog tus neeg khwv khwv tas li ces tuaj thaum twg los nws yeej tab nyiag tuaj nrog kuv poj niam pw, nkawd yeej muaj txoj kev sib hlub los kuv yeej tsis paub li ntag. Ces muaj ib zaug kuv poj niam txawm hais rau kuv hais tias, Au, koj txiv, wb tus muam nkauj ntxawm ntawd es nws mus yuav nws tus txiv es lawv nyob toj toj siab thiab niam khwv khwv ua teb mov noj nkaus xwb. Es yog hais tias kuv kam no ces kom kuv cia nkawd los nrog wb nyob rau nram no. Qhov niag av uas yog kuv niam peb ua tsev tshiab ntawm no los kuj yog ib qho av dav dav thiab. Ces tu ib qho rau kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij ntawd es nkawd los nrog wb nyob. Kuv niam los kuv niam mus Mes Kas kuv niam twb tsis los li ces xyov kuv niam puas los lawm. Ces tu ib qho av tso es nkawd los nrog wb nyob ua ke, nkawd nyob rau pem toj siab los nkawd khwv khwv txom txom nyem. Es nkawd los nrog wb nyob es yog hais tias kuv kam no ces kom kuv muab ib lub pas ntses rau kuv tus muam nkauj ntxawm thiab tus yawm yij ntawd thiab. Ces kuv txawm hais rau kuv poj niam hais tias, Ab, seb koj hais li cas xwb. Kuv poj niam hais rau kuv hais tias nws niam hlub hlub kuv tus muam nkauj ntxawm ntawd tas zog li, es nws yeej tsis xav li cas kiag, txawm kuv yuav pub li cas los nws yeej kam. Ces thaum no thiaj li hais rau kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd ces nkawd zoo siab hlo thiab ntag, nkawd thiaj los nrog wb nyob na. Nkawd thiaj los ua tau ib lub me nyuam tsev ntoo nyob rau ntawm qhov av uas yog nyob ze ze rau ntawm wb lub tsev. Es kuv tus muam no los kuj yog ib tug neeg muaj me nyuam zoo zoo thiab, nws mus tau tus yawm yij no tau ib lub xyoos kiag xwb ces nkawd twb tau ib tug ab ntxhais lawm. Es thaum nkawd los nrog kiag wb nyob ua ke li ntawm no lawm ntag los kuv ces yeej niaj hnub mus kuv txoj hauj lwm qub na. Kuv poj niam ces rov qab muaj ib plab me nyuam. Ces kuv yeej cia nws nyob hauv tsev zov wb tus me nyuam hlob thiab nyob es so kom txaus xwb. Kuv ces niaj hnub mus rau pem teb, mus rau pem pas ntses, mus zov kuv tej pas ntses tag mus li, mus tu tag mus li. Ces kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij no nkawd los nrog kiag wb nyob thawj ob peb lub hlis ntawd mas nkawd yeej niaj hnub nyob hauv tsev xwb. Los ntshe tus yawm yij no ces niaj hnub nyiag mus nrog kuv poj niam pw los kuv tus muam ces yeej tsis paub dab tsi li thiab no. Ces twb los nrog wb nyob tau muaj ib lub xyoos kiag, ces thaum no kuv niam thiaj hais tias ntshe kuv niam yuav rov qab los rau sab Nplog teb no. Ces kuv tus poj niam thiaj li hais tias nkawd los nrog wb nyob los tsis paub ua dab tsi, tus yawm yij los niaj hnub mus ua zog xwb. Es yog kuv kam no ces kom kuv muab ib lub pas ntses faib rau tus muam thiab tus yawm yij nkawd. Ob peb lub pas ntses li no ces kuv khwv khwv tas zog li thiab, ces kom muab ib lub rau nkawd ua nkawd tug no na. Ces kuv txawm hu mus nrog kuv niam tham thiab kuv tus muam hlob, kuv tus yawm yij nyob rau Meskas teb tham. Ces nkawd hais tias ua li los ua li thiab, nkawd los nyob los nkawd txom txom nyem li ces yog faib tau los faib ib lub rau nkawd. Ces kuv thiaj li faib kiag ib lub pas ntses rau kuv tus muam Nkauj Ntxawm thiab kuv tus yawm yij nkawd thiab no. Los thaum no ces kuv tus muam ces niaj hnub tuaj mus saib lub pas ntses, niaj hnub tuaj mus rau pem teb mus pub ntses tej xwb, ho tus yawm yij ces yeej tsis kam tuaj mus li ntag. Thaum twg tus muam tuaj mus kiag lawm ntag ces kuv niag poj niam thiab niag yawm yij no mas nkawd twb nyiag sib tsuas ntsuag ua ke lawm xwb. Es yeej tsis paub, peb twb ua lub neej los mus tau ntau lub xyoo nyob ua ke. Kuv poj niam wb ces twb muaj ob tug me nyuam. Kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd los nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Es lub sij hawm ntawd ces kuv niam txawm los Meskas teb los na, kuv niam rov qab los rau sab Nplog teb. Kuv niam los txog rau Nplog teb ces thaum no kuv mus teb tshuav kuv poj niam thiab kuv niam nyob rau lub vaj lub tsev, kuv niam thiaj li pom hais tias kuv tus poj niam no coj txawv no na. Vim lub sij hawm kuv mus teb kiag lawm ntag ces kuv poj niam yeej tsis nyob tsev no, yeej tawm li tawm lawm tas li. Hnav me khaub ncaws zoo zoo yus cia nws niaj hnub nyob xwb ces nws dawb paug mos nyoos zoo nkauj ntxiag thiab. Ces nws txawm tu nws tus kheej zoo zoo nkauj tas zog li. Kuv ploj kiag lawm xwb ntag ces nws yeej sawv kev tuaj mus mas muab me nyuam pov rhees rau kuv niam ntag. Ces nws yeej tawm mus lawm mas mus lawm tsheej hnub tsheej hnub, nws mam los hnub twg los hnub zoo li, hnub twg los hnub zoo li xwb. Es tus yawm yij uas yog kuv tus muam Nkauj Ntxawm no tus txiv los zoo tib yam nkaus thiab. Yeej tsis los nyob lub vaj lub tsev pab tus muam zov me tub me nyuam los ua hauj lwm khwv noj khwv haus kiag. Noj tshais tag nrho ces nws tawm plaws mus lawm xwb thiab ntag, yeej tsis paub xyov nws mus laij nws tus dab tsi li lawm. Es tus yawm yij no mas yog ib tug neeg zoo zoo nraug thiab, ces kuv tus muam tau los kuv tus muam yeej tsis tshua hais thiab no. Es nws nyiam mus qhov twg los nws yeej mus ywj nws lub siab nkaus xwb thiab ntag. Ces thaum twg kuv tus poj niam ploj lawm ntag ces tus yawm yij no pheej ploj lawv qab lawm xwb thiab. Ces txawm txawv txawv li ntawm no, ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, ua cas kuv tus poj niam yuav tawm hauv tsev mus tas li tas li xwb es yog mus ua dab tsi? Kuv hais rau kuv niam tias, niam, koj twb nrog nyab nyob koj kuj nug seb nyab mus dab tsi. Kuv niam hais rau kuv hais tias kuv niam tsis paub, tab sis tab muab me nyuam pov rau kuv niam zov mas tawm lawm tsheej hnub mam li los tsev. Ho kuv tus muam tus txiv los cas yog zoo tib yam nkaus li ntawd thiab, tawm tas li tas li mus ua zog los tsis yog mus ua zog li thiab ntag. Es thaum twg tsis tau noj lawm ces tuaj kom kuv niam muab nyiaj, ces kuv niam muab nyiaj rau tus muam nkawd coj mus siv lawm xwb thiab. Ces nws yeej tsis paub mob siab txog hais tias nws yuav mus khwv nws lub neej li thiab no. Ces kuv niam txawm hais li ntawm no, ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias kuv niam twb los nyob zov tsev lawm, es kom kuv coj kuv tus poj niam no nrog kuv mus pem teb mus ua kuv luag, mus nrog kuv pw pem teb thiab. Los kuv coj kuv tus poj niam no ces kuv yeej coj tsis tau kiag na, koj yuav coj nws nrog koj mus pem teb thaum twg ces sib cav sib ceg thaum ntawd xwb ntag. Ces kuv txawm coj tsis tau nrog kuv mus pem teb li lauj. Ces kuv txawm hais rau kuv niam tias xyov, yog tim thaum ub kuv muab nws txwv tsis zoo kuv pheej muab nws cia nyob tsev zaum no nws tsis kam los xyov yog ua li cas. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias kuv tus poj niam ntawd txawv dhau lawm. Tas li kuv niam saib mas tej zaum ntshe yog nws muaj hluas nraug, es kom kuv yuav tsum soj thiab no na, los kuv ces kuv khwv khwv tas zog kuv yeej tsis khoom kiag. Kuv yeej mus zov ntses pem teb tag mus li xwb, ces kuv thiaj li hais rau ib tug kwv tij, tus ntawd mas yog ib tug txiv ntxawm tus tub. Nws kuj yog ib tug tub hluas nraug xwb thiab, ces kuv thiaj li ntiav tau muaj yog 2 lab tawm nyiaj, kuv thiaj hais rau nws na, kom nws pab soj kuv tus poj niam seb puas yog kuv tus poj niam tham hluas nraug. Ces nws thiaj li soj tau muaj yog peb plaub hnub tom qab xwb, ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, kuv soj koj tus poj niam, koj tus poj niam tham hluas nraug, niam tham leej twg na, tham kiag koj niag yawm yij xwb hos. Kuv twb pom ntau ntau zaus no lawm lauj, thawj zaug mas kuv xav hais tias tej zaum nkawd mus sib ncaj ua ke xwb vim tias yog ib co neeg. Kuv yeej tsis nco qab ras txog li, tab sis mas cas ob zaug peb zaug tom qab no los tsawg zaus los yog nkawd xwb. Thaum twg koj tus poj niam ua ntej lawm ntag ib chim ntag ces koj tus yawm yij lawv qab ntag ces yog mus sib ntsib lawm ces nkawd yeej nkag npab phav tas mus li xwb. Yeej yuav tsum yog koj tus poj niam no deev koj tus yawm yij xwb ntag. Nws mam li hais li ntawm no rau kuv ces thaum no ces kuv chim siab tshaj plaws los tsis pom qab ua li cas. Kuv thiaj los mus sab laj rau cov kwv tij yam ntsiag to tsis pub kuv tus poj niam paub. Cov kwv tij lawv thiaj li hais tias yog li ntawd no ces lawv mam li pab kuv, peb sib pab ntes txhom kom tau kuv tus poj niam. Ces twb los tau muaj yog ib lub hlis tom qab ntawd na, ces peb mam li ntes tau kuv tus poj niam no thiab tus yawm yij no nkawd ob leeg pw ua ke nyob rau tim chaw so. Nyob rau peb lub zos ntawm no los nws kuj muaj ob peb lub niag tsev npab phav thiab. Ces thiaj li ntes tau kuv tus poj niam thiab tus yawm yij no nkawd pw nyob rau tim tsev so, ces thaum no chim kuv lub siab tas zog. Thiaj li tau muab tus yawm yij thiab kuv poj niam nkawd coj los hais. Thaum no cov neeg uas yog cov laus neeg lawv thiaj mam li tib zoo noog kuv poj niam tuaj. Ces kuv poj niam nkawd thiaj mam li qhia tag nrho ib puas tsav yam hais tias nkawd yeej yog nkauj yog nraug ib txwm nyob ua ke. Nkawd yeej sib tham zoo zoo puag thaum ub los thaum nkawd ua hluas nkauj hluas nraug nkawd yeej pw pw ua niam txiv lawm. Es niaj hnub no nws los tau kuv ces nws tus qub hluas nraug thiaj li lam tuaj yuav kuv tus muam xwb, qhov tseeb nws tus qub hluas nraug yeej tsis nyiam kuv tus muam no na. Es lam tuaj yuav kuv tus muam kom nkawd tau nyob ua ke, nkawd tau zoo sib deev xwb. Ces nws yeej thiaj mam piav qhia tag nrho ib puas tsav yam hais tias nws yeej deev nws tus qub hluas nraug puag thaum nws nyuam qhuav los yuav kuv los nws yeej tab meeg deev. Es deev deev los txog ntua rau niaj hnub nim no na. Ces thaum no chim chim kuv lub siab tas zaj tas zog li lauj, ces peb thiaj tau muab kuv tus poj niam no xa mus rau neej tsa. Thaum muab xa coj mus txog rau neej tsa ces neej tsa kuj thov thov thiab hais tias kom yuav lawv mam li tuaj yeem kho peb. Tab sis kuv tsis kam vim kuv xav hais tias kuv tau kuv tus poj niam los laus li no los nws deev kuv tus yawm yij ntawd laus li no. Tsis tag li ntawd xwb, thaum hluas nws twb muab nws lub cev rau nws tus hluas nraug ntawd deev txaus lawm. Es kuv nim tsis paub, kuv nim yuav nws los nrog kuv nyob. Qhov nws yuav kuv no nws yeej tsis nyiam kuv na, qhov nws yuav kuv vim nws xav tias kuv yog tus neeg muaj nyiaj. Kuv muaj muam yawm yij nyob rau Meskas teb. Nws los tau kuv ces nws ntshaw sawv kub los kuv yuav yuav tau rau nws coj. Kuv los ho muaj tsheb loj caij lawm thiab ces nws thiaj lam los yuav kuv li ntawd xwb, hauv nws lub siab nws yeej tsis hlub kuv. Ces txawm tej neej tsa lawv yuav thov li cas los kuv yeej tsis kam yuav kuv tus poj niam no lawm. Ces thiaj li tau muab kuv tus poj niam no xa tag, wb thiaj li sib nrauj tag. Ces nyob li ntawm ob tug me nyuam no, ces thiaj li tau muab tso tseg rau kuv no. Tshuav ntawm kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd ces kuv chim chim tu tu siab rau tus muam thiab tus yawm yij no. Kuv thiaj hais rau kuv tus muam hais tias, tej zaum kuv yuav tsis pub neb nrog kuv niam wb nyob nawb mog. Es seb neb muaj kwv muaj tij nyob rau qhov twg ces neb rov qab mus raws neb cov kwv cov tij. Thaum no los tus yawm yij no ces txaj txaj muag rau kuv li lawm. Thaum kuv muab kuv tus poj niam no nrauj tag nrho ces nws cia li tsis xav yuav kuv tus muam li lawm thiab ntag, vim nws paub hais tias nws tus qub hluas nkauj rov qab mus ua hluas nkauj lawm. Ces nws ua phem phem rau kuv tus muam no tas zog, nws tsis xav hlub tus muam. Thaum no chim chim kuv lub siab, ces kuv hais rau tus muam hais tias, tej zaum kuv yuav tsis pub neb nrog kuv niam wb nyob ua ke ntawm no lawm. Es kuv twb muab tau ib lub pas ntses rau neb ces twb tau ntau lub xyoo no thiab, nyaj neb yuav khaws tau me ntsis nyiaj. Es yog hais tias neb tsis rov qab mus nrog neb cov kwv cov tij nyob no ces neb mus yuav ib qho av neb mus nyob neb na. Ces tus muam thiab tus yawm yij nkawd thiaj li tau tawm mus yuav tau ib qho nyuag av nyob rau peb lub zos no thiab, tab sis ho tsis nrog kuv niam wb nyob ua ke lawm. Nkawd thiaj li rhuav nkawd lub me nyuam tsev no coj mus txhos tau nyob rau tom nkawd qhov av. Los tau ob lub nyuag hli tom qab xwb ces tsis xav hlub kuv tus muam ces cem cem kuv tus muam tas zog. Kuv tus muam txhob hais xwb, hais thaum twg ces nkawd sib ceg sib ntaus thaum ntawd xwb. Muaj ntau zaum nws muab kuv tus muam ntaus nws tej me pob muag, nws tej me plhu doog ntshav tag. Es kuv niam cem cem kuv tus muam hais tias kom kav tsij muab nrauj, kav tsij muab nrauj kiag, cov txiv zoo ntawd yeej tsis hlub yus. Kuv niam cem cem kuv tus muam nkauj ntxawm li ntawd ces thaum no nws hais tias nws yog ib tug neeg phem phem nkauj, es nws mus tau nws tus txiv no nws twb mus muaj ob tug me nyuam thiab, yog nws muab nrauj tag nws rov qab los ua hluas nkauj ntshe nws tsis tau txiv yuav lawm. Es phem zoo los ntshe nws yuav ua ib siab es ntshe nws yuav mus dai nws ob tug me nyuam no na. Ces thaum no txawm nws tus txiv yuav mus tham hluas nkauj, yuav rov qab mus tham kuv niag qub poj niam npaum twg los kuv tus muam ntawd ces cia li uv li lawm ntag. Kuv niam hais ntau zaus kom nws muab nrauj los nws tsis kam. Nws hais tias li cas los ntshe nws ua lub siab ntuj ntev, hnub twg nws tus txiv yuav kiag ib tug lawm, Ces hnub ntawd nws mam ua ib siab nrog nws ob tug me nyuam nyob lawm xwb no na. Es thaum kuv muab kuv tus poj niam no nrauj tag nrho, ces kuv cia li dhau rov qab los ua ib tug yawg nrauj, nrog kuv ob tug me nyuam nyob chim chim kuv lub siab. Nim xav hais tias yog rov qab mus tham dua ib tug mus nrhiav dua ib tug los nrog kuv ua kuv lub neej los li cas, nim ntshai ntshai hais tias tsam tau tus tsis hlub yus ces ntshe yuav rov qab zoo li qub es xyov yus lub siab yuav mob pes tsawg zaus. Es kuv twb rov qab los ua yawg nrauj twb tau muaj ob lub xyoos no kuv twb tsis tau yuav poj niam na mog. Hluas nkauj ces kuv yeej tham coob coob lawm thiab. Tab sis mas pheej xav pheej mus nrhiav tsis tau tus kom muaj lub siab loj siab dav muaj lub siab zoo ntxim li yuav los hlub tau kuv ob tug me nyuam. Es pheej tham tham ces rov muab tso tseg, tham tham ces rov muab tso tseg xwb. Nyob li ntawd kuv niag poj niam kuv muab nrauj tag nrho, rov qab mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob. Ces kuv niag yawm yij thiab nkawd sib sib tham tas zog, tab sis nyob li ntawm kuv tus yawm yij no nws niam thiab nws txiv ces cem cem tus yawm yij no tsis pub tus yawm yij no nrauj kuv tus muam li thiab ntag, vim tias kuv niam peb phij cuam ub no ntau ntau rau thiab pas ntses los kuv niam peb muab rau. Es nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab, ces niam pog thiab txiv yawg lawv lub neej txom txom nyem xwb, ces lawv yeej tsis pub lawv tus tub nrauj kuv tus muam nkauj ntxawm ntawd li thiab. Ces nws ua tsis tau tes, lawv tsis pub nws mus yuav kuv tus poj niam los nrog nws nyob li thiab, ces nkawd sib tham ua nkauj ua nraug los mus tau ib lub nyuag xyoo. Ces kuv tus yawm yij no ho yuav tsis tau kuv niag qub poj niam ntawd thiab los. Ces thaum no kuv niag qub poj niam ntawd cia li khiav mus yuav dua ib niag txiv tshiab. Nws khiav mus yuav tau ib tug txiv tshiab, nws tus txiv ntawd ces twb muaj ob tug niam loj lawm na. Es nws mam li mus ua tus me niam yau, mus ua tus niam thib peb. Es nws mus tau nws tus txiv ntawd los tau ib lub nyuag xyoo tom qab no, ces nws twb mus tau ib tug me nyuam lawm thiab. Tab sis lawv muaj peb tug poj niam nyob ua ke, hnov hais tias tus txiv ntawd yog ib niag neeg uas yav nram ntej mas ua luam yeeb loj loj, muaj muaj nyiaj tas zog. Tab sis los txog rau niaj hnub nim no ces tib tug niag daj ntseg li, tib tug niag daj rhwb rhuv twb tawm tsis tau qhov twg, niaj hnub nyob hauv lub tsev, niaj hnub nyob hauv lub txaj hauv yeeb lawm xwb. Es niaj hnub no ces kuv tus poj niam ntawd ces kuj mus ua lawv tus niam yau tus niam thib peb lawm nawb mog. Tab sis nyob li ntawd kuv ces tseem yog ib tug yawg nrauj. Niaj hnub no tseem tsis tau yuav poj niam, kuv kuj tham tham tau ib tug hluas nkauj thiab. Tab sis kuv pheej ntshai ntshai yuav tas zog hais tias tsam kuv yuav tau kuv tau niam xwb es kuv ob tug me nyuam ho tsis tau. Ces zoo nkaus li kuv niam hlub hlub kuv ob tug me nyuam tsis txawj tag thiab, es thiaj pheej niam tos ib hlis tag ib hlis tuaj. Es los txog niaj hnub no los thiaj tseem tsis tau yuav poj niam na mog, thiaj li tseem ua yawg nrauj li ntawm no. Es muab xav los txog lawm nim chim chim siab tu tu siab tas zog tas zog. Yus niam mus yuav tau luag qub hluas nkauj los ua yus li xwb. Es lub niag neej twb laus tag muaj me tub me nyuam tag li ntawm no los thiaj li tseem rov qab sib nrauj. Es nim chim chim lub siab tsis txawj tag, es hnub no thiaj li tau muab lub neej ntawm no coj los mus tham nawb mog. Yog li kuv tsuas muab tus nus ntawm no nws lub neej tham thiab piav coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Yog li thaum kawg no thov ua tsaug rau tus nus los yog tus tij laug ntawm no thiab, uas koj tseem tau sau koj lub neej rau kuv coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog. Es txawm hais tias kuv yuav muab tham tau tom ntej tom qab muaj tej qho kuv twb ho yuav muab hais tsis tshab tsis txhij tsis txhua li koj hais rau kuv, los kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab nawb mog. Ua tsaug tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws uas nej tseem muaj lub sij hawm los koom kuv los nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus yuav tau txais ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li mus sib ntsib nyob rau lwm zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no, sawv daws nyob zoo.